Mynd i'r môr gan John Evans. Llyfr ffeithiol. Edrychwch yn ofalus ar y map fan hyn sydd ar ddechrau'r llyfr. Mae môr o gwmpas tair ochr o Gymru. Pan ydyn ni mynd i lan y môr heddiw, rydyn ni chwarae yn y tywod a phadlon y dŵr. Syrl ydw i, a dwi'n mynd i ddangos i chi pa mor bwysig oedd y môr i bobl Cymru yn y gorffennol. Tua 200 mlynedd yn ôl, roedd hi'n anodd teithio gwmpas Cymru. Roedd hi'n anodd iawn cario llwythi trwm. Roedd hi'n haws o lawer eu rhoi nhw ar lon a'i hanfon ar y môr. Roedd sawl porthladd neu harbwr ar arfordir Cymru, ac roedd llongau'n gallu llwytho a dadlwytho nwyddau'n hawdd yn ddiogel rhag y môr garw. Roedd y llongau'n cario menyn, caws ac yd o'r ffermydd yng Nghymru, mor bell a Llundain. Daethon nhw'n ôl a phob math o bethau roedd eu hangen ar y ffermwyr a'i teuluoedd. Roedd y llongau wedi cael eu gwneud o goed. Roedd hwyliau o gynfas arnyn nhw, a byddai'r gwynt yn ei chwythu mwyn gwneud iddyn nhw symud. Roedd llawer o llongau'n cael eu hadeiladu yng Nghymru. Roedd doc Penfro yn lle pwysig. Cafodd y dref gyfan ei hadeiladu fel bod pobl yn gallu dod yno i adeiladu llongau ar gyfer y llynges, the Navy. Yn 1814, roedd Prydain yn ymladd yn erbyn Ffrainc, ac roedd angen llawer o longau. Cafodd magnelau ei rhoi yn y llongau a adeiladwyd y noc Penfro mwyn suddo llongau Ffrainc. Y pethau pwysicaf i gael eu cario o Gymru oedd glo, haearn, dyr a llechi. Cafodd fforddlaoedd newydd eu hadeiladu yn arbennig ar gyfer cario'r nwyddau hyn. Cafodd Porth Madog, Cei Conna, Port Talbot a Doc Biwt yng Nghaerdydd eu henwi ar ôl y bobl oedd yn gyfrifol am eu hadeiladu. Ydych chi'n adnabod fan hyn? Bai Caerdydd, Doc Biwt fel yr oedd. Roedd Robert Thomas yn 15 oed pan aeth o i'r môr am y tro cyntaf o Gaernarfon yn y flwyddyn 1858. Dyma beth sydd ganddo i ddweud. Ar ôl blynyddoedd o hwylio, fe sy'n gapten ar fy llong fy hun, fy meirioneth. Mae fy llong i'n cario llechi America. Weithiau mae'n cario pobl hefyd. Mae llawer o bobl dlawd Cymru eisiau chwilio am fywyd gwell yn America. Mae'n cymryd 6 wythnos i groesi'r môr i Efrog Newydd. Mae'r morwyr yn canu caneuon yn y môr i'w helpu nhw i weithio'n gynt. Yr enw ar un ohonyn nhw ydy fe hwylwyd Llestr Egwan. Happy we are all, my boys. Happy we are all. Rwy'n disgwyl caf eich gweld chi ar lannau Cymru nôl. Doedd pobl mewn gwledydd eraill ddim angen glo, dyr a haearn o Gymru achos roedden nhw wedi darganfod peth yn eu gwledydd eu hunan. Roedd llai a llai o longau hwylio o Gymru. Roedd porthlaoedd mawr Caerdydd ac Abertawe yn llai prysur erbyn hyn. Sylwch chi ar sut mae'r llongau wedi newid. A sut mae'r trenau hefyd wedi
newid. Dyma ni bai Abertawe. Yn gwbl wahanol heddiw. Dyma ni Pontafren. Pethau'n cael eu cludo mewn lori neu ar dren. Cafodd fy nhad ei eni yn Barbados. Roedd e'n forwr a daeth ei fyw yng Nghaerdydd. Roeddwn i arfer gweithio ar long pan oeddwn i'n ifanc. Hwyliais i o Gaerdydd i bob ran o'r byd, ond mae'r dociau wedi diflannu erbyn hyn. Erbyn hyn mae sawl warws a oedd yn cael ei defnyddio ar gyfer storiau nwyddau yn fflatiau i bobl fyw ynddyn nhw. Mae pobl dal i hwylio ar y môr, ond mwynhau eu hunain maen nhw erbyn hyn. Dwi dal i fwynhau dod lawr i'w gwylio nhw yn hwylio. Edrychwch pwy ydy'r awdur ac arlunydd y llyfr hwn. Sut roedden nhw'n gwybod beth i'w ysgrifennu a beth i'w beintio? Wel, dyma rhai o'r pethau maen nhw wedi ei defnyddio. Yr enw arnyn nhw yw ffynonellau ac maen nhw'n perthyn i'r gorffennol. Dyma beintiad o Mary Ashburner, llong o Sir Fôn. Cafodd ei adeiladu dros